Algo mágico está floreciendo con el nuevo Squish Blossom. Solo coloca, compacta y... Observa cómo crece una hermosa flor. Ahora mezcla, moldea y crea. Podés repetirlo una y otra vez. Es una diversión floral sin fin. Con el nuevo Kinetic Sand Squish Blossom de Vulcanita. ¡Wow! Es muy fácil de limpiar.